Czynności pielęgnacyjne u psów i kotów obejmują szeroką gamę, że tak powiem, działań. Jednym z podstawowych działań jest dopilnowanie czystości skóry, więc musimy dbać o to, żeby ta skóra nie pachniała brzydko, nie zbierała zbyt wielu zanieczyszczeń, ale tak naprawdę kąpiele nie są potrzebne tak często, jak na ogół kąpiemy swoje zwierzęta. Zależy to od rasy, od budowy sierści, od tego, jaki tryb życia prowadzi dane zwierzę. Jeśli zwierzę pasa dużo po terenie, ma długie włosy, najlepiej jest jednak dokonać tutaj strzyżenia i te kąpiele wymagane są częstsze. Jeśli włos zbliżony jest do włosa wilczego, czyli ma dużo włosów tych ościstych, takich stabilnych, twardych, to na ogół takie kąpiele są wymagane raz na pół, raz na rok, nie częściej. Zależy to od tego, w jakim środowisku żyje takie zwierzę. Jeśli chodzi o pielęgnację uszu, to wystarczy do nich zajrzeć. Jeśli nie są zanieczyszczone, nie powinno się ich pielęgnować. Jeśli to są zwierzęta, które mają wyrastające wewnątrz włosy, powinny być albo przystrzygane, albo wyskubywane, ale najlepiej jest zwrócić się z tym do lekarza, żeby dokładnie nauczył Państwa, jak to robić, w jakich sytuacjach. Dlatego, że czasami jest współistniejący stan zapalny, wtedy jest to bardzo bolesne i większość zwierząt nie da sobie tego zrobić, a przede wszystkim możemy spowodować nasilenie stanu zapalnego. Jeśli chodzi o wszelkie działania pielęgnacyjne, zawsze warto poradzić się lekarza bądź osoby doświadczonej, która wykonuje od dawna tego typu obsługę przy zwierzęciu. Jeśli chodzi o jamę ustną, to powinniśmy dbać o stan uzębienia naszych zwierząt. Zwierzęta duże, czyli takie powyżej 20-30 kg, na ogół wymagają tylko prawidłowego karmienia, i to czyszczenie zębów u niektórych nie jest niezbędne i nie trzeba każdemu psu szczotkować tego uzębienia, ale warto jest najpierw skonsultować się z lekarzem, żeby obejrzał, jaki typ tego uzębienia jest, jak szybko powstaje płytka nazębna i wtedy dostosować to odpowiednio do danego przypadku. U ras małych bardzo namawialibyśmy do czyszczenia zębów i to codziennego. Czasami wystarczy przetrzeć zwykłym gazikiem te zęby. Wtedy, kiedy osady są miękkie, można znacznie ograniczyć okresy czyszczenia już poprzez skalnik ultradźwiękowy, który wykonujemy z reguły w znieczuleniu ogólnym i zawsze jest pewne zagrożenie dla pieska przy stosowaniu tego typu zabiegów, choć faktycznie te narkozy są już bardzo, bardzo bezpieczne. U ras małych, jeśli już mamy płytkę nazębną, nie łudźmy się, że jakiekolwiek środki, patyczki, dentastik czy inne tego typu rzeczy oczyszczą taką płytkę. To już trzeba usunąć fachowo poprzez właśnie scaling, czyli poprzez użycie specjalnego aparatu, który rozbije te struktury płytki nazębnej, bo one są bardzo twarde i żadna szczoteczka tego też już nie usunie. Ważne jest, żeby wykonywać to naprawdę profesjonalnie, żeby potem polerować te koronki zębów, zabezpieczać odpowiednio dziąsła, bo jeśli nie, no to mamy następną fazę, czyli usuwanie zębów u naszych zwierząt. Usunięcia czasami są niezbędne chociażby z powodu długotrwałego stanu zapalnego, ropni okołozębowych. Jest to o tyle niezbędne, że zęby, które się ruszają, naprawdę bolą. Pamiętajcie Państwo to, że Wasze zwierzęta nie będą się skarżyły, nie będą popiskiwały, drapały się po pyszczku, nie dawały Wam oznaków tego, że tam boli, to nie znaczy, że nie boli, boli. Trzeba po prostu przeglądać te zęby, pokazywać lekarzowi przynajmniej raz na pół roku, raz na rok. Jeśli jest wszystko w porządku, to oczywiście nic z tym nie robimy, natomiast jeśli mamy chwiejące się zęby, ropnie okołozębowe, koniecznie trzeba dokonać interwencji, usunąć po prostu ruszające się zęby, oczyścić dziąsła, dać odpowiednie leki, które zniosą stan zapalny. Jeśli chodzi o plombowanie u psów, to też można dokonywać tego typu zabiegów po urazach mechanicznych, złamaniach zębów czy jakichś innych uszkodzeniach. Można dokonywać. Są gabinety, które są wyspecjalizowane i wykonują tego typu usługi nie tylko w Warszawie, ale w całej Polsce. Można leczyć, robić też endodoncję, można wykonywać aparaty, jeśli mamy zaburzenia zgryzu. Są osoby, które wykonują to bardzo sprawnie. Wszelkie techniki, które stosowane są u ludzi, mogą być stosowane też u zwierząt. Jeśli chodzi o wszczepy zębów, to też można ich dokonywać, choć na ogół nie wykonuje się takich wszczepów jak u ludzi, choć nie jest to niemożliwe. Ale dość często dokonujemy tak zwanych wszczepów autogennych, czyli po złamaniu żuchwy, po złamaniu szczęki, po silnych urazach. Jeśli zęby nie są uszkodzone i są z zawiązkiem, dość często przymocowujemy poprzez specjalne aparaty stałe i te zęby wrastają. Czasami są już zębami martwymi, ale dalej dzielnie służą psom i kotom przez długie lata. Jeśli chodzi o koty, to jest tutaj pewna
często choroby ogólne tych kotów wywołują pewne zmiany w jamie ustnej, takie jak plazmocytarne zapalenie jamy ustnej. Wtedy na tylnych łukach podniebiennych mamy kalafiorowate rozrosty albo pęcherzyki, bardzo brzydki zapach z pyszczka. Dość często dochodzi też do powstawania tak zwanych nadżerek odontoplastycznych, czyli uszkodzeń samego szkliwa korony zębów, a potem uszkodzenia wnętrza zęba. Często możemy już tylko dokonywać ekstrakcji, ale możliwe są też wcześniejsze zabezpieczenia tego, jeśli zmiany są niewielkie. Można zaplombować, zabezpieczyć, czy zrobić lapisowanie takich uszkodzonych koron zębów i spowodować to, że kot jeszcze przez kilka lat może z tych zębów korzystać. Niektóre choroby ogólne mogą wywoływać też zmiany w jamie ustnej u kotów, takie jak mocznica, cukrzyca czy inne tego typu choroby. Także zawsze warto jest pokazać, jeśli mamy jakieś silne zmiany w jamie ustnej, takie zwierzę lekarzowi, powinno się wykonać podstawowe badania krwi i zorientować się, czy nie ma jakichś innych problemów.